Ori byafandi omu k'iziina ryawe, Taata. Taata, ori byafandi omu k'iziina ryawe. Naaza kuba nta? Naaza kuba nta nyowe omwana w'omugyenzi maama? Naayenda nfe, naayenda nfe, naayenda nfe. Bakamuheereza fiizi y'omwaka gwona yaagirya yaagimaraho baamwongyera ezindi yaazirya nazo zaahwaho. Omu kiri ahari ago ngu naihamu nk'enda yaitsa enda nk'itaano kuziihamu. Yoona okwo nikwo omu ntare. Hati omu kiri ayebera ngu naatambura na buri mwojo weena aha kyaro eki tihaine omwojo atarikumumanya. Enough. It seems you took your time. You've collected false information, especially. It's my mother's death. Because you are lucky. You have your parents. Mukiine abazaire banyu abakubaheerera. Niyo nshonga ahabw'enki mutakumanya ebizibu by'abantu oku birikusha. Nyowe obutashoma, nyowe nk'omuntu ari obutaza aha ishomero n'ahabwa maama kufa. Maama kuri atarafiire naanye kuri ndi aha ishomero nkaimwe, kuri ndi aha ishomero nk'abandi. Kuri maama ariho naanye kuri ninshoma. Don't you have a father? I have. So? They always say two heads are better than one. So in absence of the second one, one has to collapse. Eky'okugyezaho kumanyisa taata takubaasa atakwatanise na maama. So people, nyowe obutashoma, obutaza aha ishomero n'ahabw'okufa kwa maama. Naanye kuri maama ariho hati naanye kuri ninshoma. Ahabw'enki nintekinga time to talk what you know and talk what you are sure of. For God's sake. Tia naagamba ebisho. Komuntare! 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 Moment. Komuntare, we are sorry. People, you don't know how painful it is. Ebi twagamba twaba tutakubimanya. Sorry, Komuntare. Sorry. We are sorry, Komuntare. Sorry. Sorry, sorry. Itwe tukabihurira. Sorry, sorry. Tukabihurira abantu. Itwe twaba tutakukimanya. Aho itwe turabyikiriza at first. It's okay. Sorry. Hati omu kishaka wa nookorayo ki? Okay, actually, nani nani ndi ekiyembe aho ahabw'enjara ku naabareeba naashwara kurya omuyembe naantakwenda mundeebe nindya ninkwata omuyembe naayesherekayo. Nyine enjara ndaingwa abantu mwe naaheza ebiro bingi ntakurya ebyokurya bihereeruka omunda yangye. Sorry. I think last week. Kasha waanyu ka mwine ebyokurya ahabwaki otakurya? Omukazi k'entaraga ori omuka n'omuntu otakwetegyerezibwa. Akangira kimwe kumpeereza ebyokurya. Embonabona ei nkubonabonamu omuka kandi aine ebitabani, aine ebitabani bibaire nibyenda kumpamba. Oh, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Kwonka shi tihaine ainemu ekyokurya? Didn't move with our bags. Baba mpire shingi 1000 rw'okugura ekitabo shana mbwenu niho naakuheereza obe niwe waaguramu ekyokurya. Tikwe? Natandika kushusha nk'okushabiriza. Bambi no problem. Thank you very much, you people. Ogyenda ofune ekyokurya orye. Thank you very much. Kandi munsaasire mbwenu okubajuma, munsaasire okubagambira kubi. Tikiine nshonga naitwe twaba turi omu nshobi kuba tutugamba ebi tutakumanya. Okay, thank you people. Kare ogyende gye. Kare bye omu kyaro ekindi kurungi. Kashi ekyakureeta n'enki? Nyoko niyo ari, ekyakugarura hanu niki? Nyine enjara. Nyine enjara shi ndi nyoko waakungambira enjara? Bati jaga wakungambira enjara ngume ogigambire nyoko kuri. Kyaba n'enki kandi waaba weki? Chairman, chairman, mpora mpora. Iwe. Chairman, mawe oine abaana oziire. Ekyokugira abantu baza ngu nobareeba tuto nobahakanira. Chairman, mpora Reeba oraba ogwishokye. Chairman, manya oine abaana oziire mazima. Hati ekyokugira abaana nomwanyisa ki hati? Tokubareeba amatungo g'abaana agu biiba? Reka tugaaniire tureebe ebintu oku byagyenda. Reka. Kizuro nakateera ripoota omwaka gwahweire ngu enkoko zeene niziburana n'embuzi. Tinabakwata, nabakwata manya, beitu tiwe ogwo omu nanteerera Kizuroni. N'enki muzeeyi Kizuroni? Aa obashanga aha poriisi ee Rukungiri. Yes. Hati. Chairman, banza oije, banza oije chairman. Hee, kare. Banza oije. Reeba, reeba oru, norondeeba ki? Tiwise, tiwisire omukazi hariya nanka egi Nyaruteeme. Ripizika yateire torayihakainira. Ngu ni kihugugu. Mwa mwana kumweta kihugugu mani okashobya. Okashobya. Nanyine akantu kakye. Amara kusya nakatakashikira. Nanyine akantu kakye. Orahusya kizuro natakaisire. Ati tinkwenda kushaba. Reebana na mukama w'enkoko n'embuzi ogambe nawe. Mani kizuro no hariya famu ya hariya. Takaza ati nimpurira nogamba Oine bya obuzinga. polisi. Oine obuzinga. Nyine akasente kakye. Yo niija kukunda Nyeshengyereze. Ziri ziri zoine. Abaana bayobuze school fees sha. Tuzagambira maama noza kucura. Tuzagambira maama noza kucura. Reeta ezindi yongyereho za bwacuutu nazo zikirumuure. Ezi ni nkye reeta ezindi reeta ezindi. Ezi ni sha. Kwonka nyowe abaana nyowe mbagambire nyowe Kizito ninza kureeba oku naamugira. Chairman oziire abaana nibantsigaho aha nimba ntabatumire. Kwonka abaana abo. Noogira ngu baaba bari aho bakabakureetera okahurira. Naamuhe nibaza kwija Hati nogamba noori. Haba. Naaza kureeba oku ndaakikore harimu nanterera. Kizironi! Nyenkya kare oije owangye omuka omu kasheeshe shaaha 12. Nyinabo yaagira ngu tugire nk'oku twabitereezamu. Ee. Kare, omu kasheeshe shaaha 12 ahakuba niinyenda kugyenda aha gomborora. Yes. Kare. Yum. Kwonka n'obu baraabe baabarihiirira ahansi, tinkubarugiraho aho. Ezi n'eza ofiisi. Mbwenu mazima ku akuba ari owe okashanga omuntu naamuteera. Mazima chairman mpora mpora. Omushuma atungwa enkoni. Omushuma atungwa enkoni. Kwonka chairman mazima ori omuzaire. Chairman mbwenu nkaba bari abaha mazima chairman okaba no. Ezi emboko n'eza ofiisi. Iwe torahambira omu kiiko haihi Nyaruteme. Iwe torahambira toragye kuhamba akaana. Chairman mpora mpora. Iwe. Chairman. Omushuma atungwa enkoni. Chairman mazima niwe ori omuzaire. Hansi. De de de. De de. Iwe. Hansi. Chairman chairman mpora. Chairman mpora mpora orukagira amagara. Ezi n'eza ofiisi. Chairman mpora mpora mazima. Ogu n'omwisi. Tokumanya ngu omukazi arya arya amahembe g'ente embara. Mazima chairman nakweshe. Aya amahembe g'ente Omushuma atumwa enkoni. Omushuma atumwa enkoni. Ona mazima chairman wa chairman mazima toine omutima gw'obuzaire. Chairman orikagira amagara we. Mwije mukigarukire. Ruhanga eshoku kandi ekintu kiro ky'amaani ku kirikuhikaho obusaasi obu naareeba orabureeba. Abakazi nibamukurata. Kandi orabureeba obusaasi obu naareeba orabureeba ky'amaani. Ky'amaani orakagira amagara we. Abaana bange nkabanza kwita Ogu omwana muto ogu. Reeba reeba eishoki. Ogu omwana muto ogu. Ky'amaani orakagira amagara we. Ogu omwana. Ab'egye takushoma iwe. Ky'amaani ekyo nikimara amazima. Ab'egye ogu batakushoma. Iwe byafandemu. Ab'egye abaana batakushoma. Ndabuuza omukazi gugu. Iwe abaana batakushoma. Kandi ky'amaani oziire kandi obusaasi kandi nyowe wankoraho k'entaraga. Wankoraho k'entaraga ky'amaani. Nongira oti. Nongira oti. Nongira oti. Ninkutaraga sebo. Ninkutaraga. Egi neyo yanyoko nakuteera. Egi neyo yanyoko. Ky'amaani mazima. Kwonka ky'amaani oine omutima gw'obuziire. Reka n'enkoko nzigarure Kizuroni. Reka enkoko nzigarure Kizuroni mukama wange. Ahari Komuntare munyaanyazi omukundwa. Nooraara ota? Kandi shi emishomo eri eta? Naanye kunuuya omuri London ndiyo n'emishomo neegyenda gye. Kandi oreebe ngu omu by'okukora byona oreebe ngu waashoma. Ahakuba waaba otashomire noobaasa kubonabona omu bwire bw'omu maisho. Kwonka shi Ruhara yaarabonekire nanga akaguma abuzire? Ku araabe yaagarukire omundamukize munonga. Kandi shi muzeeyi naaraara ata? Omundamukize munonga, kandi omumpeere emitwaro etaano aha sente ezi ezi naakuha. Ondamukize shwenkazi, nawe omumpeere emitwaro eshatu. Naakoherereza ebijwaro, enkaito hamwe n'emitwaro kinaana. Nikyo eki naagirira nti, ngu owaabireeta abikwekwasize omu ngaro, ahabw'okuba naamanya ngu naamugira abiheereze muzeeyi, naaza kubishiisha. Esente ezo obanze ozishashure sikuuru fiizi, na bwanyima baransi oguremu ebintu bi orikwetenga. Naakweshengyereza oreebe ngu sente ezo waazikozesa gye, ahabw'okuba tinkabaire kwija. Oyehare akakungu, oyehare ebintu by'abashaija, ahakuba nibikuremesa okushoma. Ninkushaba otaryebwa eki maama yaatugambiire. Akagira ati, Naimwe baana bangye abakundwa, tinkwenda mubonabone nk'oku naabonabwine. Nindeeba Mukama ari omuhwezi wangye muri aba basinguzi. Omugyenzi maama ku yaamazire kugamba ebigambo ebyo, akagira ati, Amiina! Ekyabaire nikimanyisa kibe nikwo kyaba. K'omuntu ari munyaanyazi. N'amazima nkuri hare, kwonka nyowe obusinguzi naatandikire kubureeba. Ompandiikire ebaruha orikushoboorora byona eby'omuka n'ei waasiima emishuumo yaawe. Bwanyima ogiheereze owaareeta ebintu ebyo naaza kukimpitsya, ahakuba nintuura nawe kunuuya omuri London. Naatsigara ndi Mutamba, brother waawe. Biriweesa omushaija owaanabireho na motoka akaba naaruga omuka. Nangwa shi kuri naamanyire nkamugambira ebizibu byangye. Imwe abantu baabwe, iwe ahabw'enki waateeka ebidomora ebidomora omu ruguuto? Nikwo murikukora kunuya? Ka nooshusha nk'omuntu oine enaku waaba ki? Tikiriho. Tikiriho? Tikiriho. Yaaba ebidomora byawe omu ruguuto turabibona. Abantu ekicweka eki nikireebeka abantu nikwo mutaaha mwena muti. Oteeka ebidomora by'amaizi omu ruguuto noogira ngu abantu tibakurabaho aha? Weeza obu naashanga nibabagana ebintu nibabirwanira na munyaanyazi owaabaire abyohereize. Kare kuri naamanyire omushaija ogwo nkamugambira obundi akaba naija kuunyamba nari shi antware owaabo nyegumirayo. Omushaija ogwo ku ndikumwijuka, mazima ndeebera kimwe ngu akaba naija kuunyamba. Kandi akambuuza emirundi mingi naamushereka, mbwenu reeba nimbonabona. Nangwa shi kuri naamanyire nkamugambira. Mbwenu reeba hati ebi yaayohereize bikagwa omu ntare omu mishiga, kwonka bambe taramanyire. Taramanyire bambe, mushaija we bambe. Webare kuhitsya obutumwa kwonka n'okugira ngu okabuhitsya omu ntare n'omu mishega ekabitaanyaguza. Mutamba ogu noija okanyakiira, Mutamba ija onyakiire. Mutamba munyaanyazi omurungi ija onyakiire. Reeba nyine enjara n'eiriho bingi biraariire kunyita. Ninshaba akentare ag'ebyokurya angarukamu ngu ndye maawe omu rutookye, ngu ndye maawe omu rutookye. Munyaanyazi. Munyaanyazi, ija onyakiire, ahabw'okuba nyowe ekyatsigara n'okweyita. Akaayombesa maaweitwe akiriho, amuteera munonga, ekyabaire kitureetera obusaasi itwe nk'abaana. Ekyabaire kinyitsa obusaasi n'okureeba maama owaabaire naarira. Kwonka brother, omu mazima taata hati n'ebyafa ndimu nk'eiziina rye. Ekirikunsaasa, ekirikunsaasa n'okureeba ngu oryaija bambe oizire kundeeba oshangye ngu nkafa, oshangye ekituuro, oshangye ekituuro kyangye. Munyaanyazi, munyaanyazi niimanya oryarira, oryarira mwana ahabw'okuba waatsigara wenka. Ahabw'okuba na ruhara wenka akabura, bambe oryaguma wenka. Emishega ku eriija eryakutaanyaguza. Emishega ei taata yaatsigire eryakutaanyaguza. Munyaanyazi bambe.